Tapi kalau yang non Minangnyo tu asik tu nah. Asik, asik, asik. Di mana, Mas? Bukan asik, lebih tepatnya ndak tahu ka ruangan itu sih. Lebih murah malah, iya, Pak. Iya. Tapi Kan ndak takana bali rokok. Ini aja pakai nasi kan. Tapi kalau nan urang awak, ini ndak takana bali rokok, kecek aja lah minta rokok. Karena tunjuak tu lapau lua aja. Tapi katiko bahasa Indonesia-nyo. Ya, sudah disetel bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ah, terjilapak. Ya, kalau tidak tersialir, ya. Kama tasuruak ado surang awaknyo. Pasti ado nasi padang. Bukan, bukan, bukan. Selagi ado nasi padang, Itu ado urang awak. Itu. Ko cimangko buliah makan ko? Eh, buliah, buliah. Cimangko. Bukan cimangko, kan? Pisang. Pisang. Tinggal di pisang tadi. Oh, pisang. Ndak cimangko doh. Kalua lalu. Dan ado mangecekkan, indak ka gandang baniah di pasamaian. Itu. Ya, kalau nio kuliah je lah, iyo tu, cubo caliak kalua tu. Olala, bro. Eh, nampak bia pejabat. Oh, hari ni kan sibuk, sibuk udah. Iya, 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 iya. Bah, Jang, jadi Jang, lanjuik di suo ko. Lah ka tamaik satu kan? Alah, Om. Bingung lo, Om, ka lanjuik ah. Awak dak ado pernah pangalaman di lua marantau ko doh. Jadi masih ado takuik-takuik lo pai marantau ko, Om. Entahlah. Dak tahu lo awak doh. Rencana apo ko ambiak? Rencana ka ambiak S2, Om, di lua tu. Ambiak S2 hukum. Tanyo, tanyo ka anu, ha. Yo, tu pengalaman, abang yang lah berpengalaman di lua ko, awak ni batanyo-tanyo, Bang, baa kondisi di lua, Bang, gitu. Baa pengalaman Bang selama di kampus. Kan ado di TV, bisa dicaliak se di TV. Iyo, di TV ado, Bang. Tapi ndak lo sesuai, kadang kan itu kan hanyo di TV sajo, rancak di TV sajo. Di kondisi asli kan Bang lah mengalami jo di situ, Bang. Hah, baa kondisi, Ba kuliah, ba raso iduik di rantau tu, ba raso. Ya. Baraso-rasoan sabananyo. Ah, batua. Batua, kawan, ba tertarik ka lua. Yo, kalau Apo nan ka dicari di lua? Melanjutkan pendidikan tapi, Bang. Cubo lo ambiak S2 di lua gitu. Ndak di siko-siko se awak lai doh gitu. Nah, itu. Kan istilah ambiak ka lua, S2 di lua itu istilah urang Minang awak marantau lah. Tando anak lah gadang tu, tantu awak kalua dari kampuang untuk mancari pengalaman baru. Betul. Jadi, itu keputusan yang baik. Tapi lah siap untuk kalua. Ah, itu, Bang. Oh, tu siap-siap itu atas jolo ka Abang lo. Emang di lua manga? Eh, emang di lua manga kita? Ah, bisa jadi awak baparang di lua kan. Weh, baparang apo ko, Bang? Ah, baparang, baparang, ba maksudnyo awak dari Minang dengan kultur awak sebagai urang Minang ya. Berbeda justru dengan adat-adat yang lain. Oh. Ah, itu berarti baparang dengan diri awak surang gitu. Apakah bisa awak menyesuaikan diri atau awak tabaok dengan budaya urang lua? Ah, kan begitu. Penyesuaian berarti kalau di lua tu ya, Bang? Nah, itu. Kalau dari Bang sendiri, baa patang tu, Bang? Katiko awak pai kalua itu, justru awak pertanyakan diri awak sendiri. Apokah nanti awak di lua itu tetap di tujuan utamo awak pai marantau untuak manggali ilmu, manggali apopun yang akan awak bawa ka kampuang yang justru beko akan manjadi manfaat bagi urang kampuang. Atau bisa jadi awak terlena dengan kehidupan dunia lua yang mungkin notabene lebih luas dan lebih bebas dari rantau awak kini. Itu ranah Minang khususnyo. Nah, seperti itu. Ko cimangko buliah makan ko? Eh, buliah, buliah. Cimangko. Bukan cimangko, kan? Pisang. Pisang. Tinggal di pisang tadi. Oh, pisang. Ndak cimangko doh. Tadi lah, tu. Lek kata kau jo tu, mau itu bunyinya. Tu, Wak. Ha, lek kata kau tu. Kalau dari awak tu siap-siap lah jalan, Bang. Sanggup tak sanggup di lua tu. Kembali ka awak liak gitu, gitu kan, Bang. Kalau di lua mah urang tu baitu sajo di lua gitu nya. Kalau dari Bang sendiri, apo persiapan Bang dulu sebelum apo tu? Sebelum barangkek tu, Pitih. Apo? Eh, itu pitih tu dio tu, Bang. Pitih yang persiapan diri lah tu, gitu. Daftar dulu. Mental. Lulus, Bang. Baru bisa kalua kan. Dari mentalnyo gitu. Kan ado persiapan mental lo, Bang, sebelum pai kalua tu gitu. Baa kok harus ado persiapan mental, kurang mental urang Minang. Oh, oke. Urang Minang teruji dengan mental yang kuat. Budaya marantau tu lah menjadi apa, kebiasaan yang lah ado dari dahulu. Jadi, untuk urusan mental ndak harus ado persiapan. Berarti awak ko sabananyo lah siap mental, kan? Lah siap mental awak, tinggal barangkek sajo gitu. Sanjato lah ado, tinggal parang sajo kalua. Itu tiket ndak baliak? Tiket tu lah, iyo. Itu persiapan teknis mah, Bang. Oh, iya. Tapi yang Nan ditanyo mental tadi, Bang. Wah, gitu, Bang. Iya, lanjut, lanjut. Nah, seperti itu. Wah, kok ndak di Ranah Minang sajo lah. Kuliah kan banyak kan, rancak ado Unand, ado UNP, ado UIN. Nah, sebanyak itu lah universitas rancak-rancak, Bang, kok nyo kalua ajo. Emang rancak universitasnyo gitu. Tapi awak kan nio mancubo mengeksplor lo, ya. Mengeksplor yang lebih luas lo kan di lua tu, baa lo kondisi mahasiswanyo, masyarakatnyo, dosennyo, sosialnyo gitu. Budaya yang macam-macam tadi tu, Bang, awak tu nio mancubo lo, Bang. Pengalaman baru lo tibo jatuah di awak gitu, Bang. Kalau awak di Minang ka Minang sajo itu sajo, Bang, gitu, yang puta-puta situ sajo tibo, Bang, gitu. Itu cubo lo baputa di nagari urang, baa lo sesuai gitu. Itu sajo. Iyo, itu, Tan. Yo, apo lo? Kalau marantau, bak kecek urang tuo-tuo tu, di rumah bujang dahulu, ka rantau bujang dahulu, di rumah paguno balun. Kalau kecek urang tuo-tuo, kalua lalu. Dan ado nan mangecekkan, indak ka gandang baniah di pasamaian. Itu. Ya, kalau nio kuliah se lah, iyo tu, cubo caliak kalua tu. Berarti awak ko masih di pasamaian kini ko? Iyo, tanah Minang ko adalah pasamaian kito. Berarti urang ndak kalua tu baa tu, Tan? Yo, ndak salah juo, tapi tetap sajo nan baniah sacaro alamiahnyo ndak akan pernah gadang di pasamaian. Tapi misalnyo lah dianjak babarapo baniah dari pasamaian, dipindahan ka sawah, tingga babarapo baniah. Bahkan tampek pasamaian tu kan ditanam juo baliak, diagiah juo aia ka situ. Kalau nyo di sawah. Tapi yang pasti, marantau tu iyo tu. Organisasi ge lai sato. Ai. Apo tu organisasi tu? Organisasi lai sato. Kalau di kampus tu ado LAPK, ado. Kalau di lua, eksternal lo ambiak HMI. Itu lah iyo tu. Lapas bana mah. Batanyo tu. Batanyo tu tantu ka tampek nan manang. Baraja tampek nan manang. Oh, baraja tampek yang sudah. Kalau nan, contoh je tu yang udah, alun sudah tu lah. Itu lah bisa di Sental, Bang. Eh, kalau ke situ lah. Nah. Jadi, lai niat kalua. Lai, kalau niat kalua tu lai ado. Ya, tapi masalahnya tadi sabuik tadi kan. Lai ka takawa kalua. Lai ado mental. Tapi kalau cek Bang Ramzah tadi mah, kalau mental tu perlu disiapkan tu doh. Awak urang Minang, kalau siap mental awak mah. Tinggal turun sajo lah, tinggal pai sajo sabananyo lah gitu. Tapi di sisi lain ado dak hal-hal yang perlu disiapkan Bang selain mental? Tiket tadi, tiket. Iyo, tiket. Oh, itu lah. Lah. Itu balanjo. Yo. Ya, kayak misalnya harus ado lah koneksi dulu di lua gitu, sebelum pai kalua gitu. Lah dulu tampek pulang kalau di situ dulu gitu. Sabananyo sebelum awak marantau, tantu yang awak persiapkan tu niat. Niat, bukan hanyo niat sekedar pai kalua itu untuk mendapatkan gelar. Dengan konteks tadi untuk S2 ya. Ya. Tapi ado yang ingin dibawa ka kampuang nanti. Apo yang ingin dibawa di kampuang? Khususnyo adek awak ko, yang alah mulai luntur dan indak ado bukak mato anak bujang lai. Oh. Ka adek lai. Oke, oke. Nah, apo yang ingin dicari, apo yang ingin didapekan, baa caronyo, itu harus, apo namonyo, harus sudah dulu sabalum barangkek. Jan katiko lah tibo beko, baru manyusun niat di sinan. Nah, kalau istilahnyo awak solat kan di tangah awak niat tu batal, ya. Nah, lupo niat tu batal. Iyo, iyo, iyo. Nah, ndak rancak jadi. Ndak putuih niat ko. Ndak putuih tu. Nah, betul, betul. Ya, betul, Tan. Ah, betul. Orang tahu sih, tapi malah lah. Oh, param-param di rumah saja. Iya. Tapi setidaknya tambahan paling itu. Kalau kampai marantau, kalau urang dahulu tu biasonyo ditamui urang-urang nan patuik ditamuinyo. Itu batanyo itu, ngecek itu. Ah, contoh model kini. Ujang batanyo kini ka Bang Hamzah gitu kan. Di situ tanyo tu, baa pengalaman, ah, tu lah tu tu. Jadi ado kelemahan awak kini, masih marantau, masih marantau. Cuman rantau tu yang ditamui hanyo dek karano urang marantau, marantau. Oh, ikut-ikut sajo. Ayo, tanpa batanyo. Ah, itu ah. Iya, iya, iya. FOMO. FOMO. Ah, FOMO. Pandai lah bahaso baru. FOMO. Urang marantau, film marantau. Tapi alangkah baiknyo sabalun marantau, baik itu nanti nuntut ilmu, yo batanyo. Ya seperti tadi, ado urang pangalaman, tamasuak juo mungkin tanyo ka mamak, tanyo ka apak. Satidak-tidaknyo akan ado nasihat, pengalaman, nan mungkin nyo bagi. Pituah. Ah, pituah seperti tadi kan jaleh tadi tu, bahwa marantau tu kok mental marantau mah urang Minang lah mental marantau sajo. Ya. Cuman permasalahannyo kalau pai dek marabo, tapi marantau ko bedo nyo. Dek malu ka kawan pai sado ya. Pai kosong, baliak kosong. Tingga di kampuang surang. Anak bedo pai ampo pulang baban. Samo sajo. Nah. Pai ampo pulang bapok. Anak bedo beko lah lalu di bawah jambatan. Jadi ado hal-hal lah yang mau dikecek tadi tu di Otorta tu bahwa harus ado setidaknyo modal pertamo lah, carito. Tadi sabuik lo link. Sabananyo kadang urang awak tu bedo nak. Di rantau tu kadang urang awak samo urang awak pun ndak lo mau sabuik lo, karano mentalnyo tinggi lo, nyo ndak mau lo minta tolong ka urang lo, cek. Iya. Ego lo, egonyo tinggi. Ego, egonyo kalau di perantauan tu ya. Aduh, ayo, ayo lah surang, den ndak ka maminta, keceknyo. Dan itu terjadi. Itu terjadi. Itu terjadi. Kadang awak ingin menemui seseorang yang lebih dari awak, ya, ya, itu awak tamui. Kadang bagi nan ka manamui raso ka mamintak rasonyo. Ah, kok ditamui ko raso mamintak dibantuak. Sebaliknyo gitu juo. Bagi urang nan ka ditamui, deh, ndak tatolong biko baa. Oh. Tadi dilema tu, itu kejadiannyo kan? Iya, iya. Ya, kalau di pinggir rantau, mungkin urang di Jawa tu, Jawa lah contohnyo, tu mungkin lebih banyak urang awaknyo nah. Iya. Mau di Jakarta, iko itu. Ka Mata Suruh ado urang awaknyo. Pasti ado nasi Padang. Ah. Selagi ado nasi Padang, itu ado urang awak tu. Yang indak ado nasi Padang, tak salah di kutubnyo kan. Di kutub ado lah. Ah, tapi setelah kalau untuk persiapan tu, Bang, baa caro Bang tu survive selama di Sabananyo sebelum awak pai tu kan banyak budaya. Kalau ambo waktu awak masih nio kalua tu S1 nio kalua kan. Memang di lua, S1 di Bandung. Nah, ketiko di Bandung sebelum barangkek ka Bandung tu, tantu ado persiapan, awak dipanggia oleh mamak tu. Ha, baco mamak, "Ayo ang kalua jo. Apo nan ang cari? Baa persiapan ang?" Ha, pasti mamak agiah nasihat. Ah, setelah itu, kini ang pai ka kampuang tu. Kampuang di Solok Selatan tu. Ang pai ka kampuang, urang caliak ang sinan tu. Nah, jadi waktu itu masih basobok ya, entahlah kini dengan yang lain ya. Tapi secara pengalaman pribadi wak, jadi ketiko disuruah dek mamak pulang kampuang manuntuik ilmu basilek lah untuk paga diri lah, apa itu, Ustaz? Iya, iya, iya. Ah, paga diri di sinan, banyaklah diajan gitu. Banyak diajan oleh yang tua-tua tu sinan itu. Bamacam yang diajan. Ah, malah ditawa-tawa lu setek tu. Ado masih basobok dek awak waktu itu. Nah, setelah itu, baliak awak baliak ka mamak. Kebetulan mamak awak tigo kan. Nah, lah diagiah petuah, lah salasai apo nan dikarajoan sadonyo, baru awak dilapeh. Nah, dilapeh untuak pai ka lua. Nah, tibo awak di, apo, di Bandung pada saat itu, memang keluarga kan ado memang di rantau. Nah, keluarga di siko sadonyo waktu itu. Adonyo, ado Bang Idil yang paling Jakarta tu kan berbeda jauh gitu. Jauh jarak. Nah, jauh jaraknyo. Waktu tu memang sobok samo Bang Idil kan. Tapi awak kan di Bandung. Nah, di Bandung tu memang survei surang. Ah, survei surang, awak cari senior dulu. Cari senior, "Bang, baa caro iduik di siko, Bang?" Tanyo tampek tingga dulu. Dima yang rancak, dima, apo namonyo siko, baa kondisi wilayah di siko. Dan kebetulan di Bandung pada saat itu, di lingkungan UIN yo, agak bebas ya. Jauah dari kato Minang gitu. Jauah bana. Jauah bana ko, Bang, eh? Ya, jauah bana. Nah, Ramzah, ingek, di siko tampek pai kuliah, cari ilmu, jan tabaok beko. Karena lingkungan siko yo ndak ado yang mancaliaknyo. Awak nan tahu bana nan salah, yo. Nah, mangkonyo dicarianlah tampek tingga, sudah tu, ya, barulah kuliah seperti biasa. Basobok jo urang yang bana-bana berbeda dari awak. Ado sekitar 160 yo awak apo, saangkatan tu. Yang Minang mungkin balimo yo. Ado yang dari Malaysia, ado yang dari Jawa, ado yang dari Sunda, ado yang dari Timur, ado yang dari, apo, ndak Filipina tu, Thailand, bagian Patani. Nah, banyak lah. Jadi, memang berbeda kultur yo. Berbeda kultur, berbeda sapaan, berbeda nilai, sadonyo berbeda. Tak ado yang samo. Samonyo KTP mungkin samo. KTP warga negara Indonesia. Dikeluarkan oleh Republik Indonesia. Nah, itu lah samo yo. Di tempat lahirnyo tetap beda juo. Tetap beda, tapi KTP-nyo samo. Iya, iya. Ya, nilainya kan berbeda. Mungkin bagi awak ya, ketika awak manyapo, basobok jo urang terlalu, awak urang Minang ko kan dek minta rokok sabatang kan tabuka situ sado. Ya. Urang situ ndak bisa doh. Risiah dek nyo gitu. Risiah urang batanyo-tanyo gitu. Ya, itu hal-hal yang harus awak, apo namonyo, awak tahu gitu. Contohnyo awak mota modeko sajo. Nah, bagi urang Sunda iko kasa. Eh, baa tu, Bang? Tu yo kasa yo. Urang Sunda kan, Mang. Oh. Ah, tos mam can. Ah, lembut ya. Intinya akan terjadi, bahaso kininyo apo? Shock. Shock culture. Nah, tu ah. Shock culture. Bahwa ado budaya baru. Ado budaya baru. Mangkonyo paralu. Di situ mangkonyo batanyo. Iyo. Mangkonyo tadi katiko ditanyo, iyo jadi iyo. Kalau iyo, batanyolah. Iyo. Sehingga kalau ndak, tibo situ bisuak tu ka baraja dari Ali lo dia. Iyo. Satiok ka baraja dari Ali taruih, sasak lamo dia. Shock culture tadi. Iyo, pasti berbeda, pasti berbeda itu. Mangkonyo kadang awak dikecekan berang. Ya, ya. Ya, kalau urang Minang soalnya di rantau ndak bisa dihitung lah. Ya. Pengalaman pribadi dulu di Jogja tu ah, di rantau ya di Jogja, jalan di Jalan Malioboro. Awak kan lah sok santiang lah mangecek ko, bawa supayo urang ndak tahu pakai lo bahaso Minang sapanjang jalan kan. Mangecek kawan sabalah dibisiaknyo urang manggaleh. "Hei, hei, jan bahaso Minang siko, jaleh urang siko, urang Minang sajo, ndak ka tahu doh." Iya, iya, iya. Tapi kalau didanga bahaso anunyo, bahaso Jawanyo, tok-tok lo. Iya, iya. Tapi kalau, nyo ado beda tu. Urang Minang ko bahaso Indonesia baru kacau. Betul. Agak jaleh. Oh, ado logatnyo. Ah. Logat nak dibuai kalau urang Jawa, ya. Cakap. Cakap saya ke sana, gitu. Tapi kalau nggih, ah, tu nyo padek tu. Ah, pandai lo ngecek tu. Ampo urang Jawa, lahir di Minang. Ah, pandainyo tu. Tapi katiko bahasa Indonesia-nyo. Ya, sudah di-setel bahasa Indonesia yang baik dan benar. Ah, terjilapak. Ya, kalau dia tersialir, ya. Ya, ya, ya. Jadi kalau urang Minang tu tidak tahu banyak. Tapi tetap saja bahwa harus paham dulu sabalun pai itu penting. Iya. Paham medan. Paham medan, belajar, dan kemudian kadang ado urang lah dahulu pado awak manunjuakan caro-caro sesuatu. Itu termasuk dulu kalau urang tuo-tuo dulu, sabalun diimbau dia, bahkan ya dulu tu, salah satu diajan juo, bukan maajan bajudi, indak, Bang. Ya. Tapi kemampuan bersosial melalui permainan seperti bakoa, Ya. main domino, tapi bukan untuk bajudinyo ya, tapi untuk melakukan pendekatan sosial. Ditanyo tu, lah pandai main. Tapi bukan untuk bajudi. Iya, iya. Ya. Supayo bisa bergaul. Intinyo bahwa ado cara-cara sosial mungkin yang diajan urang tuo-tuo dulu. Jadi bukan hanyo pai kuliah tu kemudian diagiah pitih, misalnyo kalau diagiah pitih, tu barangkek. Ya. Ndak seperti itu juo. Bahkan ado lebih parah. Ado urang Minang tu kalau marantau, bialah pulang namo, padonyo pulang kanai cimeeh. Oh, ado lo gitu ya. Tapi lo marantau jadi itu. Ndak. Oh, ndak, ndak mambuek takuik. Karena memang itu yang memaksanya untuk lebih, namonyo, Pak? Semangat ya, Pak. Ado motivasinyo di situ ya. Bahkan kalau caliak rayo tu, dulu lucu di urang awak tu. Oh, tu barental. Oh, baliak, baliak kampuang. Eh, ya. Ndak buliah jatuah tu doh. Oh, ndak buliah jatuah. Harago diri. Harago diri. Tibo di rumah tu, sahari duo hari tu, nampak tu, hari katigo tu lah ilang tu. Ya. Tapi itu budaya awak lah, bahwa kemudian ndak ka gadang baniak di pasamaian tu batua. Karena sadang badincik-dincik di pasamaian tu ndak bisa doh, memang harus kalua. Ya. Ado istilahnyo, di rumah tukang olah, diekspor kalua dari kampuang gua jadi diplomat namonyo. Diplomat namonyo. Kenapa? Kalau di siko nyo masih ketek juo baru. Ya, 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 ya. Dikecek di kawan, nanti buat tukang olah. Kadang tunjuak baru sajo urang tu. Ya, guncang saya. Tibo, ya. Nanti buat tukang olah. Tapi kemampuan diplomasi Minang tu, sesudahnyo ka rantau terasah, tambah terasah, dan menjadi namonyo diplomat. Diplomat. Dan iko ilmu. Iya, iya, iya. Iya, pandai-pandai, memang harus baraja. Iya, pandai. Eh, tapi sabananyo kalau cek lai, jarang lo urang Minang ko bacarito buruaknyo tibo di Jawa atau tibo di rantau. Buruak maksudnyo? Ya, tanyo kayaknyo, Ali, Li, lancar makan, so. Lancar makan baa ko, Bang? Ah, kadang kan ado lo nan untuak makan payah doh, itu tibonyo. Iyo. Nah. Ya, macam-macam lah. Kalau urang nan bakirim, ndak ado pangiriman. Iya. Kalau awak nan mancari, ilang pancarian. Kan bisa sajo tu. Tapi beda kalau di rumah masih nampak jo pintu dapua urang gaek, baru bisa jo ka makan baru. Tapi kalau di rantau, ya indak dah. Indak bisa. Apa pengalaman Ramza salamo tu? Ino mah kecek abang tadi kan. Kadang mamak tu maaja awak atau urang-urang tuo dulu maaja awak untuak main koa domino, untuak relasi sosial, kemampuan lobi. Lai ka lapau, mode itu juo. Nah, mode itu juo iduik di rantau. Nah, di rantau mode itu juo, katiko ndak ado pakiriman baliak, pai cari kawan. Icak-icak batanyo. Iyo, batanyo. Iyo, icak-icak batanyo, icak baraja. Nah, itu, satidaknyo ko. Iyo, mode ko lah, Bapak. Tadi, namo tadi ko? Semangko. Semangko. Dapek semangko, cik, dio lah batandang gitu. Iyo. Iyo, manempel lah ka urang tu pasti. Iyo, iyo, iyo. Ado maso-masonyo mode itu. Baik ka urang di lua Minang, tapi awak biasonyo lebih suko ka lua Minang dari urang Minang. Ya, karena kalau ka Minang kan tahu dulu. Iyo, tahu kuah, tahu kuah. Biaso ka lua. Kalau awak di Minang tu ado lucunyo tu. Biaso imbau, "Di ma, Sa?" Ah, tu kan namo tu. Tapi kalau lah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Langkok-langkok tu di situ, mah. Apolah, aku dak boleh kado. Kalau pinjam piti. Assalamualaikum, waalaikumsalam, ya. Jawabannya tu lah panjang lah kan, kawan jawab dijawab bedo, nak kali jawab bedo, gitu. Tapi kalau yang non Minangnyo tu pasti kena. Asik, asik, asik. Di mana, Mas? Bukan asik, lebih tepatnya ndak tahu ka ruangan itu sih. Lebih murah kalau lebih, ya, Pak. Iya. Tapi kalau ndak terkenal yo, kok. Ini aja pakai masker, kan? Tapi kalau nan urang awak, ini ndak terkenal yo, rokok kecil aja lah minta rokok. Karena tunjuak tu lapau lua aja. Padahal kecewa, awak iyo minta rokok. Ah, itu. Nan samurai ko tetap yo mainnyo kan samurai ko. Ya. Kalua sabatang. Iya, iya, iya. Nah, tapi itu kan ilmu untuk bertahan hidup. Nah, itu tu penting. Ambo pun sebagai, anu namonyo, ya pituah tadi tu, indak ka gadang badiah di pasamaian. Dan sebenarnya bagi Cik Ramzali bahwa ada ilmu. Kemudian ilmu tadi itu kan setelah dapek kembali dibawa balik ke kampung. Iya. Di kampung baguno. Iya. Salah satu yang asiknyo tu, cadiaknyo urang awak ko untuak di-challenge di kampung. Jadi kalau cadiak tu, iya, iya, iya. Di kampung urang ready lo, cubo caliak bara lo santiang ang. Oh, diukua lo, iya, diukua lah. Diukua lo, lain dalam lubuak endaknyo. Nah, bedonyo kan iko. Sudahlah, payah sekolah aja jawab, tapi ndak ka pandai doh, lengak lah. Ah, itu kecek urang kampung. Cak sekolah lah. Cak sekolah, cek. Jadi, kalua tu memang sajo harus lebih daripado yang ado di kampuangnyo. Iya. Iko nan payah. Lai siap. Cak jaleh. Tapi kalau ndak siap, simpel lo nyo. Tuka sarawa jorok. Iya, iya, iya. Jadi, pai ndak pai kan itu. Suana yo. Di rumah bedo. Iya, di rumah bedo jo. Kamari salah ini kau. Kamari salah itu nyo. Eh, di rumah saya nak ujang. Kadang kuciang lah nan ka ditokok. Kuciang lalu ka lalok lah. Kadang, kuciang kadang sarawang awak nak muah kalua. Ha, itu. Iya, iya, iya. Nanti buat di lua, awak lah ka bedo. Awak lah itu ngateh ka bawah, ngateh ka bawah surang. Iya. Tapi itu dinamika yang mambuek urang Minang cadiak lah. Ya. Sabananyo itu. Jadi, dilepas dari habitat dasarnyo yang kemudian mungkinnyo masih bergantung, dilapeh kalua, kemandiriannyo terbangun. Dan ingek, kalau duduak lapau-lapau, biasonyo tu ado urang nan bacarito, "Di ma Jawa?" "Di situ." "Oh, lai tahu Cisarua?" Ah, misalnyo. "Oh, lai, abih ko, oh, kanu kan?" Ah, nyo tahu lah tu. Karena memang kadang perbendaharaan pengalaman tadi pun menjadi poin juo tu. Painyo siko je itu. Kadang jarang doh tahu. Ya, jarang wak tahu yang urang mancaritoan kelelahannyo tu dicaritoan urang. Iya. Ah, karajo di Taman Mini nyo. Ah, tu nyo. Sebagai seller. Oh, seller. Ice seller. Ah, rupo tibo situ rupo, ya. Ah, tukang jual es. Dan ice seller. Es seller. Ah, karajo. Woi, paten karajo di ma Taman Mini. Di Monas apo tu nyo? CS, cleaning service. Ya, kalau dulu urang ndak tahu doh. Oh, urang CS, ya. Kalau kini, nah, atau apa karajo? Marketing. Keren. Kalau di kampuang, ah, karajo sales. Samo. Tapi tetap sajo. Itu pengalaman berorganisasi tadi, kan? Ya, penting. Kalau kuliah, rasonyo jauah ndak beda kuliahnyo antaro siko situ? Jauah, ya. Sangat-sangat jauah berbeda. Baa kok berbeda? Pertamo, awak dengan tantu kultur yang berbeda, ya, akan mambuek urang dengan daya pikir yang berbeda. Urang Sunda dengan daya pikirnyo, urang Jawa dengan daya pikirnyo, urang Timur dengan daya pikirnyo, urang Minang daya pikirnyo. Nah, katiko di dunia perkuliahan, awak basobok dengan beda caro pandang. Karena yang melatar belakangi awak tu babeda. Justru yang kalua babeda lo. Nah, urang Minang, babeda-babeda pamikiran urang Minang, pasti ujuangnyo samo. Tapi kalau urang di lua urang Minang, ujuangnyo alun tantu itu lai. Nah, itu yang mambuek kemampuan awak dalam menangkap, lalu menyimpulkan, lalu, apo namonyo, agar urang picayo ka awak, istilahnyo, namonyo tu, Bang? Meyakinkan, ada lobby. Meyakinkan, lobby awak tu masuak, awak harus mengakomodir apo yang nyo kecekan kapalo itu. Ah, itu yang diajan kan. Ndak buliah lo ka manolak, tapi caro manolaknyo ndak seperti iyo urang Minang yang main karek kayu sajo gitu. Iya, iya, iya. Tapi ado tato caronyo. Awak ingin menolak, tapi dengan caro yang baik. Lebih halus saja. Lebih halus. Ah, itu daya yang seperti itu mungkin di semester 1 awak lah maraso, semester 2, semester 3, semester 4. Nah, nanti lama-kelamaan kemampuan itu akan membaik tu. Makin terasah, makin tajam deh. Ah, itu yang membuat awak berkembang cepat di lua. Oh. Nah, sudah itu hal yang tabu tu ndak ado di subarang lo istilahnyo. Kalau di Minang ko banyak hal yang tabu ndak buliah dibahas. Nah, kalau di lua kan sado pun bisa dibahas gitu. Selangkangan pun dibahas gitu. Di dunia dalam akademik. Kalau siko jan cubo-cubo. Ah, ya betul. Betul, betul, betul. Selangkangan tu bisa dibahas di dunia perakademik gitu. Di siko jan cubo-cubo, eh, paja ko dak baradek, dak patik ang mah. Ya, ado nan baandoan, ado nan babukaan. Iyo, gitu, ado nan tasuruaknyo, ado nan tasireknyo. Nah, kalau di sini nan tasurek tu sado e. Nan tasuruak disurek sado e. Nah, itulah kelebihannyo sehingga awak terbuka wawasan awak, terbuka sesuatu hal yang baru yang mungkin alun awak ketahui di siko, atau yang masih tak awak ketahui, ingin membahas, tapi siko tabu, di lua bisa awak bahas dengan bebas. Nah, sehingga awak bisa melihat daerah awak Minang ko baa, dari dunia akademiknyo, di Jawa tu baa. Baa kok maju Jawa, baa kok bukan tertinggal. Tertinggal ya, bukan tertinggal lah. Jadi, kenapa dinamika tiap daerah berbeda? Ah, itu lebih tepatnya tu. Dinamika awak baa, dinamika urang tu baa, gitu. Awak masih ado nan tasuruak-tasuruak, singajo basuruak kadang. Ya. Tapi di urang tu lansuang basurek. Kadang disingajo basuruak tu tentu ado tujuan juo sabananyo, kan. Tapi pertanyaannyo, Jawa atau Jerman? Atau kama? Atau Belando? Atau kama awak pai? Awak? Ya. Pasti ka Jawa, pasti. Urang Minang ka Jawa sudah. Jawa atau Jerman? Tapi ado rencana Belando. Eh, ka Jerman, mangapa tanyo ka bang itu? Eh, bukan ka Jerman patang dah. Ndak ka Jerman, bang, lo. Iya, kan. Wah, cari. Kan awak ndak tahu. Kok salah informasi? Ndak, awak tahu dari Om Sultan, bang, tu patang pai kuliah kalua. Apolai di Jawa, ndak ado nan tasuruak ado tu. Jadi, di Jerman, sorry ya, ndak ado, ndak di Jerman atau di lua nagari lah. Ndak ado nan tasuruak ado gitu. Tapi lai rumah makan Padang ado di. Lai, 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 tu ado tu. Lai ado, ya. Ha, di kutub sajo ado. Itu cuma di kutub, ya. Kalau setiap hari ini aku lah dulu di kutub, ya. Itulah kelebihan diaspora Minang. Di mana pun nyo ado, tapi ingek, ingek, kadang di mana pun nyo yang ado tu, belum tentu itu sebagai jaminan. Tapi yang pasti, ah, kalau bedanyo. Kalau lah barito buruak nan taranga dinyo, nyo ndak bambau, ndak baimbau, ndak. Ya. Bambauan sajo mah. Ya. Awak di rantau urang tu dapek urang Minang ado situ, model itu, hanyo tibo sajo mah. Tapi kalau barito baiak, yo sampaian ka urang itu. Awak tibo tu barito baiak namo mah. Awak sampaian ka urang masuak tibo. Ah, tu nan tadi tu mancari senior tu. Ya. Mancari lewan. Ah, Mak, Om, Dak, Pak, Uni, ambo dari Minang, ambo lah tibo iko-iko. Ah, tu baimbauan tu. Tapi kalau lah sempat, si Ujang apo kajadiannyo, lah masuak koran si Ujang. Ah, tu ndak ado, urang lah tahu si urang tu, ndak ngaku si, dia urang Minang. Jadi, ka anu ko yo, ka Belando ko yo? Ka Jerman lah, ka Jerman. Oh, Jerman. Ya. Yalah, kalau model itu si Ujang. Pokoknyo itu pasannyo tu, Ma Hamzah. Kok sempat ado kesempatan atau dulu main-main ka Jawa, kok di Jawa, kok di ma nyo pai. Telepon-telepon ijo. Ade. Biko jan tahu, biko lah di koran, saya terang, biko kalau masuk TV, eh. Lah masuk koran, masuk TV, kan bedo lah. Iya. Ado si Ujang, barangkek, adiak Ramzah. Hanyo ambo tambah sajo tu. Adiak Ramzah. Adiak Ramzah. Ah, kan bisa berita ko berita baiak atau berita buruak, biko, Mak? Ya, berita buruaknyo, kayak. Tapi ado nan tertinggal, Cek. Tadi ketiko Satangah kecekan, katiko pulang baliak tu, terchallenge ni. Nah, terchallenge model itu lai siap. Katiko misalnyo iyo baliak dari Jerman, baliak dari, apo? Belando. Belando, baliak dari Jawa misal tu. Lai teka talok menghadapi. Yo, cemeh urang Minang lah istilahnyo. Talok. Kok ampo se tu samo jo indak se tu, ijan lah. Jauah-jauah sudah ko ampo. Ampo baliak-baliak dari perantauan, dia merasa hebat. Urang kampuang lebih hebat dari awak. Lah, bako model itu. Iyo, awak kan tibo pai kalua, pai baraja, pai baliak, pai baraja lo. Oh, pai parang pulang. Ah, pai parang pulang. Iyo, pai parang pulang. Yo, pai challenge tadi. Kok model itu samo jo awak mariko. Challenge tu sebagai baraja. Men-challenge diri awak surang, kayak kan. Tidak ngerasa pintar tu mantap itu. Tapi urang Minang harus punyo ego bentuk. Harus ado ego. Awak dari lua, tu harus ego. Tu ah beda urang ego urang kuliah di siko, ego jo urang pernah kalua, ego. Kok ka samo, tu samo, rancak kami sajo di siko lah. Badek-badek labuah tu. Oh, berarti harus ditinggal ego baliak dari rantau ya, Bang? Oh, wow. Bawa ego tu pulang. Maraso pernah di rantau. Dites biko. Kok kalah aja ka manang biko etong tu. Ya. Oh, berarti yang penting siap perang baliak dari Siap perang. Ego urang Minang jangka ka kalah podo samo. Ya, kampuang tu siap mananti awak dengan ego nan gadang tu pado itu.